Namo Darmawan. Iyo. Tanggal lahia? Ndak takana, dulu lah mak ambo nyo kecek an. Caliak papan balakang tu aja. Nyo lah ambo surek sinan dulu mah. Ndak ado mangecek amak sudah tu, kok sia samo-samo jo sia lai. Bacatat di papan tu ah, kecek. Ah, sudah tu. Jo sia samo gadang. Ah, sudah tu ambo sasakan. Ndak ado papan tu lai doh, Mak. Ah, ndak itu doh cari Amaik lah, cek. Kecek amak ko tangah 2 bulan sudah Amaik tu, cek. Berarti dulu Amaik lai. Ya, kalau tahu tanggal Amaik. Ndak itu doh. Ah, apak ko tanggal lahia ndak tantu saketek lah. Usah dah, Apak tunggu. Iko puluhan juta pitih ko. Apak tunggu siko santa ambo japuik, ya. Apolah, apolah, apolah. Usah, ya, Pak, ya, Pak. Jadi dulu kan amak ambo pernah carito, ambo tanyo. Oh. Ah, Amaik Jan lamo dah, Pak, ambo sibuk. Iyo, ambo tanyo. Apak tanyo sajo tanggal bara. Tanggal 2 bulan sudah. Amaik tanggal bara lahia? Itulah, Wan, ndak tahu lo tanggal lahia ko doh. Awak kecek amak dulu dalam boyanan. Di 3 hari yang sudah lahia, nyo gapo? Ah, itu kecek amak. Indak satangah 2 bulan, indak 3 hari gapo-gapo. Tanggal lahia bara, tanggal lahia? Itu ndak lo tahu. Kau tahu tanggal lahia, di tentara dengan polisi, itu ndak tahu den. Jadi ko mungkin duit siko 3 hari sudah gapo lahia. Tanggal ko ah. Ambo tarang nah. Abang dulu mangko ndak dapek bantuan ko, nyo lahia sanjo-sanjo, kalam-kalam kecek amak. Tibo dek ang lahia satangah 2 bulan sudah Amaik. Iyo. Tibo dek Amaik 3 hari sudah gapo. Iyo, nak dicatat situ, siko, Pak. Maklum, bantuan apo nan dicatatnyo tanggal lahia siko nan paralu takadapek bantuan apo? Itu ndak dapek kami, Pak. Bantuan apo nan kadapek? Apo sia dapek lah? Ah, banyak bana copak mah.